Environmental pollution no kasunani bagwi Ek Ped Maa Ki Naam mungwi kaisa samung bwtangno chengsawi rikha. A buphang kaimung pandao jotono manjakna bagwi koikha Montri Bokhorok Narendra Modi. Montri Bokhorokni kobomungno yachagwi hasteni kwbangma thaio buphang kaimung panda songkhajakha. Phasalo BJP Mohila Morchani luajimung bai Bhagat Singh English Medium School bwskango kaisa buphang kaimung panda songkhajakha. A salni pandao manjakha Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharya, Pradesh Mohila Morchani ojamajwk Mimi Majumdar, MLA Bhagwan Das, a ward ni corporator no khobwi kubuni adongrok. A salni pandao buphang kaikha Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharya no khobwi kubuni adongrok. A salni pandao kok narwkna thangwi Pradesh BJP ni President saka, Montri Bokhorok Narendra Modi ni kobongmung bai ha kotor rwgwino Ek Ped Maa Ki Naam samung bwtang panda choliwi tongo. Hasteni kwbangma thaio bo abo hai samung bwtang panda choliwi tongo. Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharya saka, buphang kaimani logi kaijak buphangrokno torya sak kaham khe nainani bagwi swmai tangkha Mohila Morchani sipairok. Abo hai kwthar samung bwtango jotono no bwskango phainani bagwi koikha hasteni Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharya. আমরা সবাই জানি যে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, উনি একটা স্লোগানকে সামনে রেখে বৃক্ষরোপণ কর্মসূচির আয়োজন করার জন্য দেশবাসীর কাছে আহ্বান রেখেছিলেন। এক পেড় মা কি নাম, অর্থাৎ আমাদের মায়ের উদ্দেশ্যে, কারণ আমাদের জন্মদাতাই হচ্ছে আমাদের মা, এবং আমরা যেখানে জন্ম গ্রহণ করেছি, এই জন্মভূমিও আমাদের মা। এই মায়ের উদ্দেশ্যে একটি গাছ লাগিয়ে আমাদের পরিবেশের ভারসাম্যতাকে রক্ষা করার জন্য উনি আহ্বান করেছেন। তো তারই কর্মসূচি হিসাবে সারা ভারতবর্ষে এক পেড় মা কি নাম, সেই কর্মসূচিতে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি এবং ভারতবর্ষের বিভিন্ন নাগরিকরা এই শুভ উদ্যোগে এগিয়ে এসছেন। তারই অঙ্গ হিসাবে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যেও ভারতীয় জনতা পার্টির বিভিন্ন সংগঠন, আমাদের মহিলা মোর্চা, যুব মোর্চা থেকে শুরু করে সমস্ত মোর্চা, মাদার কমিটি, সবাই মিলে আমরা এই বৃক্ষরোপণ কর্মসূচিতে আমরা অংশগ্রহণ করছি। তারই অঙ্গ হিসাবে আজকে মহিলা মোর্চার ত্রিপুরা প্রদেশ কমিটির তরফ থেকে আমাদের আগরতলায় যে ভগৎ সিং English medium school রয়েছে বটজলাস্থিত, সেখানে এই এক পেড় মা কি নামের কর্মসূচিতে আমরা সবাই অংশগ্রহণ করেছি। আর এই শুধু গাছ শুধু লাগালেই হবে না, গাছের পরিচর্যা করা এবং গাছ যতক্ষণ অবধি বড় না হবে ততক্ষণ অবধি পরিচর্যা করা, সেই প্রতিজ্ঞা আজকে আমরা করেছি। A salni pandao school ni kwbangma student rokno khobwi Mohila Morchani kwbangma sipaijwk songnobo manjakmani mangpili nugwi mankha. Bureau Report, Kokkhorang.